Un brote alimentario es un evento en el que hay un proceso patológico originado por el consumo de alimentos que involucra a varias personas. Muchas veces las intoxicaciones alimentarias están producidas por bacterias. Entonces, en el laboratorio tenemos que buscar esas bacterias que no deben estar en esos alimentos porque son patógenas. Un germen que puede ser una bacteria, puede ser un virus o pueden ser toxinas que originan estas mismas bacterias. Muchos de los brotes vienen a consecuencia de los alimentos de origen animal, es decir, también es importante la salud animal para luego que estos alimentos entran a la cadena alimentaria. Hay brotes que están producidos pues, directamente por el origen animal y luego hay otros que bueno, pues puede ser por la manipulación. El huevo es el más frecuente de todos, tanto porque o no se cocina bien o se come crudo, puede producir muchas intoxicaciones alimentarias, sobre todo por salmonela. La contaminación de los alimentos que pueden provocar una toxinfección, un brote alimentario, puede originarse en cualquier momento de la cadena alimentaria. La carne se suele contaminar tanto por salmonela, como por listeria, como por toxina botulínica, como por campylobacter. También los crustáceos y los moluscos también es fácil que se contaminen. Desde el momento de la producción primaria, es decir, en el momento en que ese alimento o esa materia prima para producir ese alimento sale de la granja o sale de la explotación agrícola, puede salir ya contaminado. Son los virus los que infectan estos alimentos y se transmiten al hombre. Y luego también hay sustancias que también los pueden producir, como puede ser las histaminas, las toxinas. Pues interviene tanto la sección de epidemiología, los epidemiólogos, porque a ellos es a los primeros que se les suele notificar cuando hay sospecha. Entonces ellos hacen ya una encuesta epidemiológica en la que bueno, pues ven qué origen puede tener, también un poco depende del número de afectados. Luego también bueno, pues la sección de protección de la salud, en el caso de que sea producido en un establecimiento, pues van a revisar un poco, en fin, los protocolos, etc. Normalmente nos llega a través de epidemiología, de la sección de epidemiología. Transmitimos esa información a los servicios de control, que son los encargados de ese establecimiento sospechoso de que sea el origen, y este control oficial se presenta allí y hace una labor no programada de inspección de las instalaciones. En personas adultas y sanas no suele haber ningún problema, son síntomas banales, leves. En personas ya vulnerables, como son niños, personas mayores, embarazadas, gente inmunodeprimida, ahí sí que pueden producir las infecciones alimentarias cuadros graves que hacen falta igual ingreso o puede producir hasta el fallecimiento de las personas. En una salmonela se toma una porción del alimento y se mete en una bolsa con un medio de cultivo líquido. Esa bolsa con ese líquido se homogeniza muy bien y se pone a incubar durante 24 horas en una estufa de cultivo. A las 24 horas sacamos esa bolsa y de ahí tomamos una porción y esa la llevamos ya a un medio selectivo y de enriquecimiento. Entonces ahí la bacteria va a crecer a tope porque le estamos dando, la bacteria en este caso hablamos de la salmonela, le estamos dando alimento para que crezca a tope y al mismo tiempo es un medio selectivo porque impide el crecimiento de otras bacterias. Entonces esos tubitos también los tenemos 24 horas en una estufa de cultivo incubando. Al día siguiente, a las 24 horas, se sacan esos tubos y entonces se pasan a estas placas que tenemos aquí a mi lado y en esas placas se hace de nuevo un cultivo. En estas placas lleva un medio de cultivo que es específico y ahí solamente van a crecer la salmonela. Y cuando hablamos de listeria, por ejemplo, pues el sistema es el mismo, lo que pasa que los medios de cultivo son diferentes, son específicos para cada bacteria. Se trata de evitar cuanto más que no se produzcan este tipo de brotes. Por parte del control oficial se desarrollan actividades programadas de inspección de las instalaciones, equipos, de los procesos y por otra parte se hacen labores de auditoría del sistema de seguridad de los productos que elabora la empresa. Se miran las condiciones generales y específicas de los locales, empezando por la entrada del personal, con sus vestuarios, con sus taquillas, separando la ropa de trabajo de la ropa de calle, por la entrada por los pasos sanitarios
Y luego la limpieza y desinfección de los locales, de paredes, suelos, techos, requisitos de equipo. Después de los controles sanitarios que ya estamos seguros que vienen del campo, tenemos unos controles de materia seca que se llama para comprobar si nos van a dar el frito óptimo de la patata. El autocontrol lo llevan muy estricto, entonces hay un control de proveedores, de materias primas, hay un control de trazabilidad para ver luego a qué momento de cualquier incidente, saber a dónde ha ido ese producto, al nivel de producto terminado. Hay un control de plagas, hay un control del agua. En principio una limpieza lógica del tubérculo, de tierra, ramas y cualquier objeto que pueda venir, una limpieza con agua y limpieza en seco también. Después ya en la parte de fritura tenemos un control de temperaturas, unos controles de nuestro aceite, que nos quedan de unos límites, y en el producto final frito pues la humedad es muy importante. Aquí tenemos unas muestras que hemos analizado. Estas son una placa de cultivo en la cual el alimento no tenía absolutamente ninguna bacteria. Se trata de un alimento pasteurizado, concretamente nata, entonces no tiene bacterias. Aquí tenemos una placa de cultivo de un alimento que sí que tiene bacterias, pero no son bacterias patógenas, son bacterias las propias del alimento, porque hay muchos alimentos sí que tienen su propia flora bacteriana, no son estériles. Esto, por ejemplo, era un queso. Y aquí tenemos una placa en la cual sí que ha crecido salmonela, y lo sabemos porque la salmonela crece con esas colonias típicas negras en este medio. Esto no es ningún alimento que nos hayan traído y nos haya salido salmonela. Aquí lo que hemos hecho ha sido añadírsela a nosotros en el laboratorio. ¿Por qué? Porque esto es un control positivo. Se trata de que si en una muestra no nos crece salmonela, que no sea porque nosotros lo hemos hecho mal. Entonces hacemos siempre un control positivo y un control negativo. En el control positivo le añadimos nosotros la salmonela, lo analizamos y luego vemos que sí que tiene salmonela, o sea que hemos hecho bien el análisis. La filosofía es que la empresa es responsable, pero la administración audita que esa empresa realmente cumple adecuadamente con ese plan que tiene establecido. Tanto las industrias, por supuesto las industrias a un mayor nivel, hacen sus controles, llevan una trazabilidad de todos los productos, que tanto desde el origen, desde que ellos los compran hasta que salen, incluso se sabe a dónde se han distribuido, cuál es el distribuidor, es decir, cuando aparece un alimento con cualquier problema, rápidamente nosotros enseguida sabemos todos los datos de la cadena hacia atrás, dónde se ha producido, cuál es el lote implicado, de forma que se pueda retirar rápidamente del mercado.